Kemudian jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berkaitan dengan mazhab fikih dari Imam Al-Bukhari rahimahullah taala. Para ulama berbeda pendapat di dalam menentukan mazhab Imam Bukhari. Ada yang mengatakan bahwa mazhab fikih Al-Imam Bukhari adalah Hambali, karena beliau pernah belajar dari Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Dan ini dikuatkan oleh Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah taala. Ada yang mengatakan bahwa Imam Bukhari adalah Imam Syafi'i, karena di dalam karangan-karangannya beliau banyak menukil dari buku-buku Syafi'iyah. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Pendapat ketiga mengatakan, dan pendapat ini yang lebih kuat, bahwasanya Imam Bukhari tidak mengikuti 4 mazhab. Akan tetapi beliau derajatnya sama dengan imam 4 mazhab. Jadi beliau bukan muqallid. Akan tetapi derajatnya sudah mujtahid mustaqil, sudah setara dengan imam-imam yang lain, sehingga beliau memiliki mazhab sendiri. Ya. Dan inilah pendapat yang lebih dikuatkan oleh Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala. Kemudian akidah Imam Bukhari rahimahullahu taala, beliau adalah akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, mengikuti pemahaman salafus saleh, orang-orang salaf dari kalangan sahabat dan dari kalangan tabi'in. Ya, beliau menetapkan bahwasanya iman itu adalah perbuatan dan perkataan. Ya, beliau membantah orang-orang Murji'ah dan Jahmiyah. Kemudian beliau menetapkan sifat sesuai dengan maknanya. Beliau tidak mentakwil. Seperti sifat tingginya Allah Subhanahu wa taala, sifat istiwa, sifat wajah, tangan, dan sifat al-kalam dan as-saut, suara. Imam Bukhari rahimahullahu taala mengimani sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan makna zahirnya. Beliau tidak mentakwil. Kita akan sebutkan buktinya nanti. Kemudian beliau beriman dengan takdir. Ya. Kemudian beliau mengagumi para sahabat-sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Tidak seperti orang-orang Syiah yang banyak membenci para sahabat. Kemudian beliau melarang untuk melakukan bid'ah, hal-hal yang baru dalam agama. Kemudian beliau senantiasa memerintahkan untuk bersatu di atas kalimat kaum muslimin dan mengharamkan untuk memberontak kepada pemerintah kaum muslimin yang sah sebagaimana dilakukan oleh orang-orang Khawarij. Contohnya di dalam kitab ini bukti bahwasanya Imam Bukhari rahimahullahu taala mengimani sifat-sifat Allah sesuai dengan zahirnya dan tidak mentakwil. Dalam kitabnya Sahih Bukhari di jilid 6 halaman 2698, ketika beliau menjelaskan makna istiwa, Allah beristiwa di atas arsy sebagaimana dalam surah Al-Baqarah, tsumma stawa ila sama', beliau menjelaskan bahwa makna istiwa adalah sesuai dengan zahirnya, yaitu ala wartafa, berada di atas. Jadi Allah beristiwa di atas arsy maksudnya adalah maknanya Allah berada di atas arsy. Beliau tidak mentakwil atau mengubah maknanya menjadi istaula, menguasai arsy, sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang yang menamakan diri mereka Asy'ariyah, orang-orang Asy'ariyah.